kraj sveta, Savka i gle hitro miče. Al to nije tek štrikanje, to su pokreti za priče. Leva noga, desni lakat, vuna leti na sve strane. Istok luka čarobnoga, rađaju se čarape bez mane. Bum! Tras! Jedna gotova! Čarape od Savke, to ti je mašina za snove. Obuješ i kreneš, baka iz davnina te zove. Miriše štrudla, slatko od dunja, pileća supa. Projara vruća, o kakva gozba, ljudi milina. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Prvi korak, eto bajbe, mesi testo, sva je bela. Drugi korak, deda dubi od drveta lađa cela. Treći korak, kapa, šal, što su tebi ispleteni. Svaki bod je uspomena, dani topli, nasmejani. Hej, pazi! To nije vuna, to je vreme skriveno u niti. Čarobnica Savka zna foru kako prošlost uhvatiti. Navuci čarape, I čuti, oseti. to je to magija. Doviđenja, prijatno. Ej,